Kuv los txog ntawm no yog pom lawv uas pas dej tauv ntawm no, nws siab kawg nkaus li. Tus dej loj loj kawg nkaus li os, tab sis mas ntawm no ne lawv ua ib lub qhov loj loj nkag tom li tod na, tom no na yom, tom no mus no tshwm sab roob puag, tshwm sab roob, tshwm no puag sab nraud na, no puag nram ub na, lub roob no mas siab them os. Kuv tso nej saib os, siab tiag tiag li na. Lawv khawb ntawm lub qhov no mas tau tso dej mus lawm. Tus dej no loj heev os, tab sis mas lawv lub qhov no loj heev ces ua nws ntws tag nrho. Nram no tsis muaj ib qho tawv li los, xob nram no, nej xob nram no mas du lug dej me me li no xwb, tu nrho li los rhiab qhov muag tiag li, lawv yuav siab tshaj li os. Kuv yuav mus txoj kev ntawm no mus na, kuv yuav mus txoj kev no mus ntawd mus tshwm puag tim no ces mus no puag tim lub roob no, roob me me no mus no puag sab nraud na, puag sab nraud no li los mus deb tag nrho li. Kuv mus txog pem laj roob kuv li tso me ntsis rau nej saib. Kuv tso li no rau nej saib xwb, kuv mus